Tá muid mé de ribe seo bhíon an seo ag léamh cúpla scéal nuíochta. Baineann an tuairisce neamh le scéal amháin mar a tharlaíonn agus sin teistiméireacht Mark Zuckerberg os comhair chóchaiste seanaid de chuid na Stát Aontaithe. Agus tharla seo ar nó ar an 10 Eabrián 2018. Thug an túsal Zuckerberg agus é goscail a theistiméireachta gur comhlacht idéalaíoch é Facebook b'fhéidir gur beidh. Thug sé le fios freisin go raibh sonraí i measc na sonraí siúd a bailíú sa scanal príobháideachais. Nocht sé seo le líon dara lá a theistiméireachta. Idir an dálín deir an comhlacht comhairliúcháin i gcraí an scéal Cambridge Analytica go bhfuil príomhaimneach gníomhach ag fágáil oifige. Nocht Zuckerberg freisin go raibh Facebook ag ceistú ar bhéidir an dlí a chur ar ollscoil Cambridge as an méid a tharla. Sin an foras ina raibh an taighdeoir a bhí bailliú agus díal sonraí persanta do Cambridge Analytica. Deir an túsal Zuckerberg go raibh chlár amlan ceangailte le ollscoil Cambridge áit raibh taighdeoirí eile ag déanamh Apple-naí cóchosúil leis an gceann idir lámh. Mar sin deir sé ba cheart dúinn fáil amach an raibh drochrodaí ar siúl in ollscoil Cambridge agus ar cheart phríghníomh éigin ó Facebook. Idir an dálín dúirt ar labhraí de chuid ollscoil Cambridge go raibh freagart á thulbhú acu. Ró an túsal Zuckerberg leis scéal níos túisce nár cheicáiliú sa bhliain 2015 bhfuil sagmh tá peann I teasta bh an seo loisc Cambridge Analytica ólas a bhaile sé faoin na milliún úsáidteoirí Facebook. Is féidir liomsa ráile bhanis nár loisc. Cuma chu deir siad féin. Ina áit sin ligda Facebook an comhlacht comhairliúcháin féin deimhnú a dhéanamh go raibh na taifid loiscí acu. Taifid a fuair siad in aghaidh rialachaí an gréasán sóisialta. Tá freagracht againn cinntiú nach dárlóí an méid a tharla arís leis le cógáin sin é an forbróir Apple agus Cambridge Analytica. Ach thug sé le fios freisin go raibh seo pocail an is becheart a bheith agam.
Tá me ag glorg focail gan leisce. Inniuchoirecht, inniuche. Ja, toe ik me. Godóicach inniuchen in neppen ní eile míonaí fada. Idir dálín dar leis neacha sé fianais ar be go raibh an rúis 19 ag ggéire an ólas person tá ón app a chochailt agus a bhaint. Deir Cambridge Analytica nábhris an dlí agus go déhann gur luisc siad an teolas ní réitim sin. Thug siad le fios freisin go raibh príomhfheidhmeannach an chomhlachta Alexander Taylor ag seasa siar óna fust. Ach chomh siad ar ais go dtí an sean fust a bhí aige príomh-oifigeach sonraí. A duine dar bannam Alexander Nix fós ar fionraí. Tháinig an túsal Zuckerberg os cóchaiste an tí foiinneamh agus tráchtáil. Agus cha sé cúigúireach le os cóir gá cóchaiste eile sa seanad inné. Tharla Tá an focail seo lorcaí agam hena féin. Hena go minic. Bátáil. Tharla málar tú focail cantalach grud agus crusta agus dúilta sé commitment a thuirt go náróch se socrathe príomhaideachais réamhthocrathe go dtí an tíosréid go mbaile faoi. An méid bealú de ólas persanta. Ceist chasta é seo. Tá dímarm a dúirt Frank Pallone feisir déanlach. Dúirt an túsal Zuckerberg gur dar leis go mbeadh réaltacht nua ar an Idirlín do heachanta. Dar leis caithfear becheart gan réalú bheith ann. Ní hé. By a one principle ní nóir cheart gomach rialú an ach gafra cuaramach faoin rialú a chuireann tú an. Thug an feisir poblachtach Steve Scalise chuir sé líomhan in á Facebook go raibh Facebook ag duine leithheall in á nuaíocht choimeádaigh agus ábhar eile I bhábhar postan í librálacha. Dúirt an túsal Zuckerberg ná fíor sin in éachair. A bhálar tre fad dar leis. Tá cúpla rud eile tharlathe I déanaí. Tá Commissioner Orpach na dúiltóirí Vera Jourova ag tuairt le fios go mbeidh siise ag molú rialacha nua chun tuairt faoin chailúint muinín I Facebook. Tá Cambridge Analytica tar éis litreacha a cheoladh go dtí fáilseóirí BBC in a measc go
go bléhí siad le tuairiscí neamh chraoin leisciil. Terme eile tóhaimn seo. Mí chraoin nó neamh chraoin, ní is agam nó mí cheart go handarír fad ar nótas bhagurt an dlíarb. Agus tá rúnaí cultúis na riochta aontaithe tar éis búla le efficí Facebook. Ach ha réí eile céimar a hála an brise seo leis na sonraí. Sa bhliain 2024 chuirú quiz ceisneoir suas ar Facebook ag tuairt chuide do dhaoine a 6% áileach. This is your digital life a bannam don app. And is seo héan rud is measa faoi. Bhaile an app sonraí go léir ga chéine a ghlach páirt sa cheisneoir. Ach mar mhór sin hafad sé sonraí poiblí a gáirde freisin. So céinár suiteáil ach 35 míle daoine an app. Níd mór mar sin féin. Bailíú sonraí agus eolas 8 milliún daoine dar le Facebook. Agus má smaoiníonn tuair sin cathe mar sin gur bailíú sonraí gach cara a bhí ag na daoine a ghlach páirt san app. Fuair miseach le déanaí dá na scéal gur bhain duine de mo cháirde tríal as an app agus dá réir sin gur gcuidú mothonraí. Díalú na sonraí a raibh go Cambridge Analytica agus dúsáid Cambridge Analytica na sonraí seo chun vótáirí na Stáit Aontaithe a phrófíliú. Séanan Cambridge Analytica go bhris siad an dlí agus deir siad nóúsáid siad na sonraí dáchan na thugdránachta. Séidir leit é sin ní séadúint más líne ní réidim sé. Dar le riint ní rá sa chruinniú nó sa teistiméireacht seo ach chuir géal. Bhí atmosfér láin teanais is siomraí na ggóchaistí faoihearre bheith príomh-aidhmeannach Facebook á chur faoi íochail ceisteanna reagart. Ach heipir geistú agus dearú é anas go deipachar. Ní amháin ach seo go dúr faoi Mark Zuckerberg sláán as an mábh. Ní amháin ach seo a ligéir go mé éisteacht chearta ach ní éisteacht é. Ní amháin ach iirecht áirt a tharraingt I dráile. Níor tugadh 5 nóiméad do gach seanadóir ceisteanna a chur, agus dág sin nach raibh seansar be acu a cheisteannaí a chur, aimsiú fennachtain ar bithí dhéanamh, agus nach raibh ach smaointe leath orbartha. I gcomparáid le sin, chuirú Bill Gates I gceist Microsoft
os cordiliadóidí fe cead lá nó éisteachtaí cefábhar a leanar ra fe bliana. Ní féidir éisteacht mar seo a dhéanamh tíbhí stiidir chopla uairach le. Nach eisteach dar le idirsúirí áirithe go bhfuil muide ag gimpí ar Facebook takeú leis an dlí. Ní cheart go mar réine ag gimpí orb é seo dhéanamh, bí cheart a Facebook a bheith takeú leis an dlí. In áit sin tá súile agan go dtiocfaí féin rialú as. Ca mé plugad isteach fóú agus anseos mé an flocaid go leis go. Agus rís. Cuireadh chéistear an dúr sé tacaíocht do reachtaíocht dhéanamh rialú ar Facebook. Cén fág amach seanadóirí a chu ceisteanna ar phríomhfheidhmeannach an chomhlachta. Ní hé Mark Zuckerberg níl sé ar chomh chéim leis na seanadóirí sin. Is áireacht é Facebook ina bhunaplocht. Tá sé tar éis 87 milliún bliana ágáil gan chosaint. Tá sé tar éis propaganda achtrúnach a chumasú agus tá leithcheall buailnithe aige. Ní cheartúin bheith gimpí ar Facebook a bheith ag cóan tú le dlíthe. Tá Facebook dainséireacht an déanlachas agus bucheart dúin éilehar na seanadóirí éisteacht chearta agrú. Thig na seanadóirí nach raibháin ach seo. Níl cumanachtaí ar mhuir neamhtú úsáideora ar sa John Kennedy. An monoplocht sibh ar sa Lindsey Graham. Well, ní monoplocht muid dar leom ar sa Zuckerberg. Fair play de Richard Blumenthal dúirt sé go raibh dlíthe ag teastáil ní geallhaintí ná leiscéalta. Ach beléiringach cás nach raibh arsúlaigh Mark Zuckerberg ach an clog a rithimach. Lawer sé faoi vision garam chuspóir Facebook, fellsúnat Facebook, nó rud é séid sé an tú. Tharla rintceiste ní maithe ach níor bhéidir an acheiste chur. Beléir nach raibh arsúl ach Zuckerberg ag cóidmh núméad agus ag target rudí amach. Thug Maisie Hirona agus Cory Booker New Jersey le fis go raibh postóirí agus tíreannaí talún ag úsáid Facebook do ógraí leithcheallach. Dar le Zuckerberg ba dheicear na fógraí seo mharcail agus go rabhchas ag brath ar an chomhphobal chun iad a stoppa. Cad mar gheall ar airigad. Tá corlach brabúis an bhunaplochta
ag Facebook. Ach, fós féin níl an cólacht sásta fuirin aircú a dionthach scaga leithal agus amutí a Idirlín. Bacchus do riint idirsúirí nach raibh siúil ach gur raibh sa gcéad fáil amach rinne deas nó duine olc é Mark Zuckerberg. Níl an mar aine ach duine leithleach féin chúiseach. Ní dhéanann sé simúlé ní dhéanann sé as ach bithúnach gnó. Maidir le fuachaint ní bhecha is go duine seo táda faoi ach fós tá seanadóirí chu ceistúnaí fealsúnachta agus ag plé leis mar sórt ceanara smaointeoireachta. Bhí cheart Facebook a bhrisise sús. É a dheailt sa Instagram agus céilí comórta seile agus caihamid bhuga idiró an rán-uisteach in áit rán-amach go háirithe nar bhíonn an rán-amach sin deacair. Bhí cheart dúin Facebook a dhéanamh feagrach as an leithal a tharlaíonn agus bucheart có-inébríocht a bheith mar chuid lárnach den chóras. Seirtá i Facebook ná cólacht a bhfuil sáú réaba agus cuilead lí agus rialach í deanta rís agus ríseige agus is bagart é don déalmachas. Níl is agan céimar i phléan le algoritm Facebook le eagraíochta nóíochta ná targeoirí inneachir mar ní deirsilí agus is rún é an algoritm úd. Níl is agan cén rianú a dhéanann Facebook teas na góras. Sin focail eile is chaithne lorg. Lévan. Is mailim sin, lévan. Leis tá an seo tríalthart agus bucheart an marga ceart a dhéanamh. Ceann nach ngeartar na seanadóirí tréis cúig nóiméad. Bhí cheart éisteacht cheart a chuirt le ceisteannaí gan teorann ó na seanadóirí agus má thugann sé míleanaí fada i Washington DC tógach sé sin mar breathan bhainneann sé seo go dlú le déalmachas. So sinna méid tásúla go bhhain siú tainmh nó úsáid éigin as sin brónarm faoi na stoppaní sin ach ar nó siú tábhacht domsa gomach na focail ceart an úsáid agam fiú má churann sé isteach ar sribhú na cainte. Ok, baimid a cainte ríis sa a bhaid idir dálín goin rath dé oribh go léir.